Kilagyuning impaan po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Kapatad, ante mo ang anak na, ning mo na induta mo, pakatipon tarap, ning milagrosong larawan na, ban parangalantaya, at manalangin, para king hanggang kailangan tamo. Ulin ning eta matampang anak, aduan tapa mo, ing pakalulot kapatawaran ng Diyos. Itamongan po, mapamakadulong ipa, tinubod ming dibilong anak mo, banagbusa na kami, kapamintaning kamatayan at pangasabing mebe. At bandina na kaming bayong be. Uli na iti, gawin mo kaming anak mo, bandi kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan, tinilabas sa panahon, kalingon may madasal ang alam. Kasala kami, kagkagyan kapatad, Lepas tanganan da ka, mapamakadulong mapamakadulong pa, patawaran mo kami. King Pamanisiming pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan ming pakaluluan mo kami. Bibiyabiyay kesa na kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Panalangin ng nobena. Itamongan po, pakamala na Hindu, ningalanganggang sahop. Malibad king krus, Jesus, binyana ka kaya kami. Ban maging Hindumi, igay maganakang dili, ing malugod dili, karin sablang Hindu. Malugod mo keng balikdan, ikami kaya kang anak. Niyaning adwan ming kaya kang sahop, king hanggang kailangan mi. Lalong-lalo na. Lalo na yung pangatok na, yung pangakalat, ni tampitatakutan ming virus, ni pangatuklas, yung epektibong panulo, at bakuna niti. Inyang atyo kapaketi king yato, kaluguran na Hindu. Biran mong dinake ka, king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat, king kaya kang kasalpantayanan. Ampon ka panaligan, king lugod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo yung kayang kaburian, agyang mo atalos. Ikamiman at keng krus, sampon kapag subukan. Pamisan-misan, may bugna keng misalda, akapibabatan.
Lusok ming pakamala na Hindu, idake mo kami, king marugol mong kasalpantayanan, at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kay kaming alangpat na, ing lugod ning Diyos kay kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bage anong makanano lang lusok makakayap kay kami. Pasiknangan mo ring puso mi, banada naming krus, anti mo yung dibinong anak mo. Sopan mo king makatalus, king ninumang darake king krus ng Kristo, alang sala ing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok apakamara na Hindu, nangisipan mila ring kekeng pigagap. Emo pabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragulin lugod mo karing aliwa. Sopan mo kaming ayapusan daka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamwa mo mikeka kekeng Hindu, ing sapan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit, ampong maging ado. Adin mo lang kapanaligan, ding kalulo, ading alang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran, karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok, pakamala na Hindu. Saupan mo kami mangilag. King kasalanan na may kawani kaya kami. King ibang at subanwa. At king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapaniligan kaya ka. Bibili mi sarili mi. Lalam ning mantu ning mapanwalo mong Hindu. At panatag kaming manalig. King mayapaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamangan po, induming alanganggang saop, pinilira kang rina, ring keking pibale-bale, bendisyon mo la, ring keking pamilya, kimalusok mo lugudin do, mananasan ang isakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding may asawa, ban kanita, manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman, at may kalugod la, antimonong makananing lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisya mo la ring sablang pengari. Luguran dalasan at pakamaran ding anak. Apeni bala na karela ng Diyos. Ibira sanang parati karela. Ingalimbawa na ning tune biye Kristiyano. Saupan mo lang paragol karing anak da. King lugod at takot king Diyos. Bendisyanan mo ang ding anak. Ban luguran dalat igalang, ampong pamintuan din karelang pengari. King malugod mong kalingapan, kariminalong ipanibala, ring kayanakan ngini. Dinan mo king ang masabal, king dapat ming dikilan. Bangawan ming kekeng dake, kanita maging santungan ning kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale. Ante mo'y sarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ika, ing kaya kaming uliran. Sopan mo kami. Bandago laldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing para ming tao. Bantaniting katuliran ng pong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ng ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan king Hindu ning alanganggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaging alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kay king Hindu ning alanganggang sao, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami kaya Malugodayin do, saupan mo kami. ban mikatmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Banal dodo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoika. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob antimo ingke kang anak Jesus. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban pitakutan ming panggabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos kabang-kaba. Pauli ning kasalanan na emi sinisyan. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban natalos mi king Diyos, magsalita yake kami, karing mga palyari king biyemi aldoldo.
Malugodayin do, saupan mo kami. Banal Doldo, manalangin kami, kimipnong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Banatalusming ulaganing pamanyambaking Diyos sa bayabe, king Eucharistia. Malugodayin do, saupan mo kami. Bandago ning lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao. Kapamila taning maralas apamakinabang. Malugodayin do, saupan mo kami. Banigalang mila ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban magkapilit kami maging tunay Kristiyano, kapamila taning malugod ming masabal, karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban apakilala ming dangana na ning pamagobra, kapamila taning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, kimip nung sipagan at kalausan na loob. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban patawaran mila, manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban nakilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning ati namang mapeperwisyo, karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban gunyat kami, para king matulid, apami palaganap, king pibanjana niting yato. Malugodayin do, saupan mo kami. Banidake mila ring haliwa king gelingan mi, para king kasaplala nining komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami. Bantanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apaman yuyo. Malugodayin do, saupan mo kami. Baning banal espiritu, tayran at pasignangan ning Santo Papa Francisco, ding Obispo Nanay Florentino, ampong ding pare. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban may pagkaluban kaming dakala bokasyones, king pamagpari at biye religyoso. Malugodayin do, saupan mo kami. Banadalaming belwan at lugod kang Kristo, karetang pa makibalo kaya. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king anumang atutuklas dat apapalto kaya panding tao, balo ming kilalanan, king Diyos yang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub, king karinan ning ibang atsubanwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban kanita mate kaming atsuking kapayapan, at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami, king kamatayan daring pakamanan mi king biye, pauli ning kapaniligan mi, king ginong sinubling me biye. Malugodayin do, saupan mo kami. Banding kapatid ming miyango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubi ng me biye, ning anak mo. Malugodayin do, saupan mo kami. Yan tahimik tamang manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Itangan po, Banal na Maria, saupan mo kami karikekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang nipayabot ngan kay kami, ingalan ng gamong sahop. Ginoo, binyemay Maria kaya kami, ban maging induming, makatalagang sumawap kaya kami, king banang penandit. Ibiye mo kaya kami, ing grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. Pamagtagulaling, itangan po, Birhen Mariam Kanis-Dinisan, induning Diyos at induning Santa Iglesia, indura ka namang alangang sao, ngining mingapnula king lugod kaya karing puso mi, tatagulaling mi sarili mi king kanis-dinisan mong puso, ban kanita maging tapat mo kaming anak, ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakong gewami, inyang may binyag kami. Tatagulaling mi kaya ka, rin kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita, kapilan man, daptan mi, ing kaburyaning ipang at sibanwa. Tatagulaling mi kaya kayong biyemi, ban aluguran miyang lalo in Diyos. At may biyebe kami, para king sarili mi, na para kang Kristong anak mo. Abanakit niya sa iwan, karing paraming tao. Kapamilatan iting mapakumbabaming dapat apamagtagulaling. Maluguday doon nga nangangang sao. Ipangakuming uniranda ka king biyemi. Ikang ganap a Kristiyano.
ban kanita king pamagtuglalang mi keka, kimbiat kamatayan, akaya biming dibinong anak mo, panggaman kapilan. Amen. Amen. Kinagyoning ipa, ang puning anak, ang puning banal Espiritu. Amen. Amen. Mayapat magrasya nga po kaya kayungan. Kingaldoy ti pagmasusyantayang kapiesta ng San Juan Maria Vianney. Pakiabi tala po ka rin kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat na di Jose Pepe Hison, Brando and Loy Nozawa, Chris and Rona Gomez. Birthday Thanksgiving, Elisa Villegas. Safe travel and Thanksgiving, Pray Albert Benedict Soliman, OSA. Healing, Father Regner Fuertes, Randy Sarmiento, Father Boris Iris Santa Ana, at Dr. Rolando Badiola. Speedy recovery, Daddy. Candelaria Aguila, Melencio Sambile, Mario Supan, at Bel Trinidad. Special intention of Belina Katikbak for the intercession of Saint Martin de Porres. Special intention Marisa Pingol and family. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwa dadi Domingo Senior, Conchita, Celerina, Mariber, Violeta, Roy, Teresita, Anselmo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Lazaro, Amor, Jonel Portides, Ligaya, Catalina, Rosita, Apolinario, Carlos, Felipe, Sotero Senior, Luz, Leonardo, Librado at Aleli. Makiabiatan po king dalita pamukulat. Sa
Kinagining ipam po ning anak, ang po ning Banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos, ating pamakyago ning Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kekan tipurin, mayapayabak kay po, mayapayabak po among. at ini po yung kay kaming piyesta, ay kaming diocesan priest, ito yung pista namin, no? Mga diocesan or secular priest, dahil pista po ngayon ng aming patron saint, si San Juan Maria Vianney. Nya batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, sisyan talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo, at anyaran paming lunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang mengap mo, king nanumang kakulangan ng San Juan Maria Vianney, ban maging pari at maging patrunda, dapa ring pari, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Igang meging ulira ng San Juan, ban dumugan dering taong bisang magkumpisal at manyawad kausukan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ikang minantabi kang San Juan, king balik na lub, karing mayap ng Katoliko ning Ars, aminuna ng parokya, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alanganga. Amen. King Diyos, sindakat at sa tasan, at ingato, kapayapan, naritaon, kayang aluguran. Ligaya, King Diyos, sindakat at sa tasan, at ingato, kapayapan, naritaon, kayang aluguran. Diyos, sariling banwa, Diyos ipang mayupaya, pupulyan dagat parangalan, manigayan dagat sasamba, pupulyan dagat parangalan, manigayan dagat sasamba. Diyos, sariling banwa, Diyos ipang mayupaya, pupulyan dagat parangalan, maligayan dagat sasamba, pupulyan dagat parangalan, maligayan dagat sasamba. Ligaya, King Diyos, ikakat sa tasan, at ingatong kapayapan, naritaon kayang aluguran. Ligaya, King Diyos, ikakat sa tasan, at ingatong kapayapan, naritaon kayang aluguran. At ingatong kapayapan, naritaon kayang aluguran.
Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, gewaming makapasubali San Juan Maria Vianney, king sigasig din kayang pangapari, at kapag malasigitan para king kayakang balayan. Kapamilatan din kayang halimbawa at panalangin, ayagyag minoman sana, rin kaya kaming kapatad, papunta king lugod kang Kristo, at kaya bemilang miras king alanganggang ligaya. Itiadon mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ding bilang. Nga naning ginukang Moises, mamili kang metong alalaki, karing balang pamuntok daring tribu, at kay ba't itubod mo la king Kanaan, ababiya ko karing memalen ning Israel, banlawan niya at tiktikan iting labwad. Kay ba't deng asalugsugan at atiktikan ing labwad, kilubning 40 aldo, minulila at may kikit kang kari Moises, Aaron, at karing sablang memalen na ning Israel, ang makatipon kanito king ilang ning paran, karing king Kades. Minyelang ulat, tungkol king ikit da, at pepakit dala rimbungang tanaman, adaralara. Ngarang memalita kang Moises, selugsugan miya ing labwad, anong numa kami tinubod, matabaya at labis-labis ing kabyayan ka rin, o reni ring mapilan ka rin bungang tanaman ka rin, dapot mga sikanla rin taong manuknangan ka rin, mga ragula ring syudad, at pakabakod lang pader, subali pa kaniti, at tsula ka rin, at ikit mila ring higanting palipi ng anak, manuknangan laking dane mauli, din labad ning amali kita, Heteo, Hebuseo, at Amoreo, amanuknangan king bulubundukan. Manuknangan la naman ka rin, ding kanineo, king lele na ning dayat malat, ning Mediteraneo, at king bebe ning ilog Jordan. Inawad ng Caleb, magtahimik la ring tawo, king harapan ng Moises, kay ba't nga nang migsalita, lusuban talangeni, ring at sakupan, ing labwad, mas masikanta mo karelo, at tagyuta lang sambutan. Dapot nga naning metong karing tiktik, etala malyaring lusuban, uling etala agyu, mas masikanla kesa kaya katamu, inya kinalat da, ing etutong balita, karing memalen na ning Israel, dikil king labwad, akarelang tiniktikan. Ngarang may magsalita, ing labwad apintalan mi at selugsugan, lugal dering taong mamangan kaluparang tao, mga ragula ring taong ikit mi ka rin, ikit mila naman ka rin, ding higanting palipi ng anak, mistula kami mong duron, king palagemi, anyang ikit mila. Uli na niti, may nangis siyang kabukas, ing balayan na ning Israel, nga na ning Ginoo kari Moises at Aaron, angga kapilan la magreklamo, laban ka nako, reting marawak amemalen na ning Israel. Bubulong lang bubulong, salang ka nako. Sabyan nyo karela, king kabang ako, ing Ginoo, itang dimdam kong sasabyan da, ya naman ing daptan ko karela, mga mate kayo at ding bangkeyo mga kadatla king ilang. Ika yung mga bilang king census, ika yung migreklamo laban ka nako, ika yung kayabe karing may bilang, magmula king edad at 20 banwa, ing miras king labwad apangako. 40 aldo kayong maniktikan king labwad, ami pangako. Inya naman, 40 banwa kayong magdusa, ban panamdaman nyo, ing eustong dapat yu kanako. Wa,
ing metong ayaldo, katumbas ni ing metong apabanwang dusa. Ako ing Gino, sasabyan ko king daptan ko iti, karing sablang marawak ami amalen na ning Israel, amisan metong laban kanako, mga matelangan, keti king ilang. Amano ning Gino, Salamat king Dios. Gino mo ko sana kakalingwan, paulinin lugod mo king kekang balayan. Ginoo mo kaya sana kakalingwan, pawuli ning lugod mo king kekang balayan. Ikami at ding matwami, pareho kaming di napat pami kasala, hindi pat ming kasalanan alang kapara. Kanitang atsula Ehipto, ding kaya kaming pipumpunan, erala aintin dyan, ding makapagmula lamong depatan. Ginoo mo kaya sana kakalingwan, pawuli ning lugod mo king kekang balayan. Dapot agad dang kelingwan, ing depatana, era penaya ing kausukan na, karing king disyerto penusugande, ing sarili rang pita, at ing Diyos pekilaban da pa. Ginoo mo sana kakalingwan, pawuli ning lugod mo king kekang balayan. Kelingwan de ing Diyos amigligtas karela, kapamilatan ding mayupaya ng dapat karin Ehipto. Tunay makapagmulala ing depat na king bansang ito, at king dayat malat ding timbu, makapangilabot lo, ing pepasari na. Ginoo mo kaya sana kakalingwan, pawuli ning lugod mo king kekang balayan. Binalak na ing pamaten na lo, dapot Moises sa talasuyo na, tinalakadyaban mamilatan para karela, at enabelaos ning Diyos, itang karela, buri ng ipagpa. Ginoo mo kaya sana kakalingwan, pawuli ning lugod mo king kekang balayan, para ngalantaya po yung maya pabalita. Na akong tupa, makiramdam laging siwala ko, nga naning Gino, at akikilala ko la, at tutukila kanako. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kekan timurin, pamamasa king maipabalitag pangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, Jesus mintaya king sasakupan ding syudad ning Tiro at Sidon. Ing meto nga kananiyang manoklangan king lugalay ito, dinapit siya kaya at nga nang dinalong. Makamalaying Ginoo. Anak ng David, malunas ko po kanako. Ing anak kong babae, adip nane ning demonyo. Masakit siyang tutu daralanan. Dapat enebitasang peki batan Jesus. Dinapit la rin kayang alagad at peki sabi ra kaya, palakwan nyo na nakatamo patugot nan tutukyan at tutuyang masigla. Kanito nga nang meki bat Jesus, mituburan ku bukod mo karing tupan ng melili ning balen Israel. Panamdam na kaniti ning Kananeya, linapit siya't siniklod king harapan ng Jesus. So panya na ako sapo, Ginoo, nga na may kisabing mayap. Dapot Jesus, may kibat siya, map, ingkwanan ning pamangandaring anak at yugse karing aso. Tutupoy ta Ginoo, nga nang tinutuning babae. Dapat agyang deng aso, makapangano man king mga ugse king lamesa da ring karelang amo.
Jesus kanita nga nang may kibat, babae, katibe mo kasal pantayanan, matupad, ingke kangadwan. Kanita mo rin, inganak ning kananiya, kinaya piya. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kay ko, Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning po ulit sa lahat. Good morning po. At happy priest day sa amin, mga pare, mga kura paroko, mga diocesan priest. Ito po ang aming feast day. Pero hindi tulad na ng dati na meron kaming talagang isang pagdiriwang, isang malaking pagtitipon, pero ngayon po dahil pandemic, so much simpler celebration. Dito po sa Bicarya, kami-kami lang mamaya. By Bicary lang ang aming celebration. Small groups lang. Siyempre, mas nakakatakot yung mas maraming malaking pagtitipon. So, tuloy niyo pong ang pagdarasal sa amin, no? Kasi hindi ko mo kami mga pare, talagang malakas kami sa taas. At hindi kami tinatamaan ng COVID. Dahil ilan na rin po yung mga namatay na pare sa COVID-19. Sa Italia nga, ang dami, no? At dito po sa Pampanga, meron na kaming isang casualty. Maging itong Starlac na kapitbahay natin. At tulad nyo, kami mga taong pwedeng panghinaan ng loob ngayong panahon ng pandemic. Hindi kami mga anghel, no? Mukha lang kaming mga anghel. No? Kaya dagdagan yung inyong panalangin para sa aming mga pari ninyo. No? Kung anong pinagdadaanan nyo, pareho din ang pwede naming maranasan at mangyari sa amin. No? Ngayon nga po ang lahat ini-inspire ni Heidelin Diaz, di ba? Babae, lalaki, o mga laiko, pare. Ako po, inspired ako kay Heidelin Diaz. Nung una siyang sumali, 2012 yata, second to the last siya sa weightlifting, sa pagbubuhat. Nung pangalawa pa, parang hindi pa siya ganun din nakakuha ng medalya. Pero nung 2018 yata yan, yung Rio Olympics, naka-silver na siya. At ngayon nga po, kakabilib, no? Gold medalist. No? Just imagine, she was able to lift 127 kilograms. Isang babaeng 4'11 lang ang height with the weight of, I think, 55 kilograms lang yata. Doble sa kanyang timbang ang kanyang binuhat. Mahigit pa. No? Kaya sabi ko, ako po 85 kilos, 85 kilograms. Pwede niya akong ganun-ganunin sa kanyang kamay. No, sa kanyang lakas. Pero ito pong babaeng ito, makikita sa kanyang mga gagandang katangian, mga magandang attitude ng isang tao. Yung kanyang pagpupursigi, yung perseverance niya, yung kanyang patience, no, para harapin ang pagkatalo. No, yun po kailangan mo, mababa ang loob mo. You have to be humble in defeat. Ika nga. No. Tapos yung kanyang focus, yung kanyang determination, yung kanyang sakripisyo. Ito po yung mga magagandang katangian. Kaya siguro ang sports po ay binansagang isang disiplina. Kung gusto mong disiplina yung sarili mo, go to sports. Maglaro ka. No? Actually po, kung gusto mong makita yung attitude ng isang tao, kung gusto mong makita ang ugali niya, papaglaruin mo siya. Lalabas at lilitaw ang ugali niya. Yung mga mainitin ng ulo, yung pikon, yung mahinang loob. Lalabas at lalabas yan. Kaya ang maganda po ng sports, uhubugin itong magagandang katangian. Tatandaan ko po si Roger Federer. Nung bata raw po yan, si Roger Federer, pag nag-e-error,
sa kanyang laro, nagmumura, hinahampas ang raketa. Pero later on, nakuha niyang madisiplina ang kanyang sarili. At ngayon, parang napaka-tame na nitong naging Wimbledon champion, si Roger Federer. hindi na siya naninira ng raketa pag nag-error o kaya pag natalo. Kasi ang sports ay isang talagang paghubog sa sarili. It's a discipline. At ang sports po, lahat ng mga magagandang katangian sa sports ay napakahalaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Actually, sa basketball po, it's a team play. Kailangan matuto kang makisama sa iyong kakampi. Yung teamwork. Hindi ka pwedeng maging makasarili. Hindi ka pwedeng sarili mo lamang ang gusto mong sumikat. Kasi it's a team play. Yung mga buwaya dyan. Hindi magandang kasangga sa basketball. At mahirapan mag-champion ang isang team pag ang bawat player sarili lang ang iniisip. No? Kasi pag ganun, mayroon ng mas malapit para i-shoot yung bola, hindi pa ipapasa. No? O hindi papasahan yung mas magaling kaysa sa kanya kasi mayroong rivalries. Kasi ayaw niyang umangat ang kamukha niyang player sa paglalaro. So hindi papasahan ang bola. Kaya maging sa basketball po, napakalaga, hubugin ang iyong pagiging hindi makasarili, yung selfless. To play like a team. No, matutong makisama. At siyempre, magpatawaran. Kasi mayroong sisihan dyan. Pag sa basketball, pag mayroong nagkamali, pagagalitan mo yung kakampi. Pero dapat may patawaran. May pagsisisi. Yan po yung sports na hinuhubog ang ating pagkatao. At yung mga katangian dyan, sa pang-araw-araw na buhay, dyan natin pwedeng i-apply. Kaya dito po sa ating ebanghelyo ngayon, yan ang makikita natin sa babaeng ito. Sa babaeng Cananea. Para siyang nakakuha ng Olympic medal, gold medal. Kasi nakitaan sa kanyang mga gandang ugali at katangian ng isang athlete. Kasi dito po yung babae, may sakit ang kanyang anak, pero pinakita niya yung parang ginagawa ng mga atleta, yung kanyang perseverance. Hindi niya tinantanan ng Panginoon. Yung kanyang patience, yung handa siyang maghintay. Yung kanyang determination, hindi siya nagpatinag. Kahit na yung mga alagad dito ay kumukontra. Palayasin niyo na yan, ang ingay-ingay. He was so determined and focused. At very humble. Kasi nung sabihan ng Panginoon, ako'y pinadalang sa mga naliligaw o na Israelita, sabi niya, sa bayan ng Israel. At hindi dapat, sabi ng Panginoon, ibigay sa mga aso ang dapat sa mga bata. Nakipagtagisan pa siya ng wit sa Panginoon. Sabi niya, aso na, kung aso po ang tingin niyo sa amin. Pero maging naman po yung aso ay nakakain kahit yung mga mugmug lamang, nahulog sa mesa. Ang hinihingin ko lang po yung mugmug. The humility of this woman. At ang kanyang pananampalataya sa kanyang ginagawa and to the Lord. At dahil dito, si Jesus ang humanga at ipinagkaloob sa babae ang Olympic medal. Yung kanyang kahilingan ay pinagkaloob ng Panginoon. Alam nyo, ito pong si Heidi din, tsaka itong parang magkapareho, no? Parang magkapareho ng ugali. Pero alam nyo, ang aming pong patron saint ganyan.
si Saint John Maria Vianney na tinatawag na Cure the Ars. Cure the Ars. No? Siguro dyan nang galing yung kura sa Cure the Ars. No? Kasi kura ng Ars. No? At sa amin, ang tawag sa amin, kura paroko. Pero ito po yung French word, yung cure, ang ibig sabihin pala ng cure, pastor. Pastol ng Ars. At yan nga po si John Maria Vianney, kilala bilang naging pastol ng parokya sa Ars sa France. Pero ano nga bang ugali nitong aming patron saint? Ang matunog sa kanya ay nahirapan siya sa Latin nang nag-aaral. Alam niyo po, ng mga unang panahon ng formation ng pagpapare, napaka-importante ng Latin. Napaka-importante ng Latin, lalo na yung Bible is written in Latin. No? Yun, anong nakatranslate na from Greek, Latin niya, yung ginagamit na lengguwahe. Tsaka yung sa simbahan, yung official language ng church noon ay Latin. Kaya kailangan marunong ka ng Latin. Pero si John Maria Vianney, hirap na hirap. Pero ganun pa man, siyempre pag ganyang hirap na hirap, diyan lalabas ang pagpupursige, pagsisikap. Sige lang, ika nga, laban lang. Yung kanyang patience dito. At sa bandang huli, ayan, naig din. No? At siya'y inordinahang isang pare. Kasi kung hindi siya determinado sa kanyang bokasyon na maging pare, doon pa lang lalabas ka na. Doon pa lang aayaw ka na. Ano? Pero ganun pa man, parang si Heidelin itong si John Maria Vianney, his determination, focus, ang kanyang pananampalataya sa sarili, pananampalataya sa Panginoon, na kung talagang siya'y tinatawag, walang imposible. At yan nga pong nangyari kay John Maria Vianney, siya po'y inordinam bilang isang pare. Actually, hindi lang yun yung naging harang sa kanyang pagpapare. Na-interrupt po ang kanyang formation kasi pumutok ang French Revolution. French Revolution. At noon kasi, di ba, pag ganyan, kinukusang sundalo ng bansa. So kahit po siya, kinuwang maging sundalo. Pero mayroong atang isang kaibigan na dahil nagkasakit si John Maria Vianney, dinala siya sa bundok. Tumakas. Tumakas siya. At nakapagtayo yata ng isang eskwelahan ayon sa istorya doon kung saan siya napadpad sa bundok. So anyway po, nung okay na yung sitwasyon, tsaka siya bumalik. At in God's grace, with God's grace, naging pare. Pero ang buhay po namin mga pare, hindi ko mo tapos ka na sa seminaryo, tapos ka na, okay na. Ika nga, isang chapter pa lang ang natapos. Nagsisimula pa lang. Kung mahirap ang pagpapare, mas mahirap magpakapare. At ito nga po yung isang naranasan ni John Maria Vianney. Ang ikalawang yugto ngayon how to live his priestly life. Siyempre, noon po yung mga tinitignan sa mga pare, yung mga intellectuals. No? Di ba yung mga narinig natin mga santo na mga pare, mga doctor of the church. Saint Thomas Aquinas, yan ang bibigat. Saint Basil. Tapos si John Maria Vianney. Siyempre, pag ganun, alam nilang nahirapan sa Latin. Anong
ibubuga nitong paring ito. Ano? Ang ganyan. Sa pwedeng nakaranas pa ng discrimination sa mga kapwa pare, si John Maria Vianney. And again, dito lalabas ang kanyang tunay na ugali. At nandun pa rin ang kanyang perseverance, his patience, his humility. Hanggang sa nabigay po sa kanya nga itong parokya sa Ars, na isang remote area. Hindi naman ganong kagandahan. Kasi mabisyo yung mga tao. Mahilig daw sa makamundong bagay, yung drinking and dancing. Parang para kay John Maria Vianney, malaswang pagsasayaw. Pero sa pagsisikap niyang maakay yung Ars sa kabutihan, dumating ang araw, maraming lumapit sa kanya para magkumpisal. Ang hanggang 12 hours to 16 hours siyang nagpapakumpisal. Hanggang sa kahit na hindi niya mga parishioners, dinudubog na siya ng mga pilgrims para lang magkumpisal sa kanya at humingi ng payo dito sa banal na pare. Na kung titignan sa simula, parang mahinang klaseng pare. But then, ika nga po, siguro, hindi mo lang huwasga ng isang tao sa lengguwahe. Hindi ko mo mahina sa Latin. Mahina. Hindi ko mo di marunong mag-English. Di marunong. Di ba? Ngayon po kasi, kuminsan, sa panahon natin ngayon, kuminsan tinitignan natin yung mga tao na pag magaling mag-English, mautak siya. Pero hindi naman ganun yung mga Japanese nga po, hindi marunong mag-English, pero ang gagaling Maging yung mga Koreano, ngayon na lang sila nag-aaral ng English. Yung mga, Pranses. Kahit po mga Pranses, they would never speak English, pero ngayon, lang para better communication. So, hindi natin pwedeng husgahan ng isang tao dahil lang sa mahina dito sa isang lengguwahe. At ito nga si John Maria Vianney, dahil mahina lang sa Latin, mahinang klaseng pare. Kasi pinatunayan niya, hindi lang sa pagiging marunong sa Latin nakabase ang pagkapare, kundi sa pagiging mabuting pastol sa kanyang mga parishioners na may talagang puso sa kapakanan ng kanyang mga tupa sa kanyang parokya. Kaya ito po si John Maria Vianney, sana'y matularan namin. Meron pa sinabi, matindi ang kanyang mortification. Yung mortification, alam niyo po yung mortification? Yung pagkawat sa anumang masarap sa buhay. Matindi yun. Kasi ngayon, sa panahon pong ito, mahilig tayo lahat sa masarap. Masarap na pagkain, masarap na buhay, magaang buhay. Pero si John Maria Vianney, he will not eat so much food, maganyan, yung masarap na pagkain. Kasi para sa kanya, he was just so determined with holiness, focus on God. Para sa kanya ito yung mahalaga. Ito yung importante. Kaya he can deny these things to gain heaven. Kaya tuloy po natin. Sana kayo rin makita nyo ang magandang halimbawa nitong aming patron saint, si San John Maria Vianney. At tuloy niyo po kaming ipagdasal. Sana tulad ni John Maria Vianney, magkaroon kami ng tunay na puso para sa aming mga parishioners at mabuhay na banal tulad niya. Amen. Amen. At ngayon po ay ating idulog sa panatang mga kaibigan, tayong lahat na pinagkakalooban ng Diyos, ng mga taong banal, para sila yung ating mga halimbawa
at maging gabay sa buhay natin bilang mga Kristiyano. Sa bawat panalangin, sasagot natin, Ginoo, maging patnube na kasa, ningke kang balayan. Ginoo maging patnube na kasa, ningke kang balayan. Para King Santo Papa, ding obispo at ding pari, ibilira sana ing sablarang sikanan, king pamibiyebye, at pamagganap karing manimunang pamagbayo, at daralaning Batikanong kadwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo maging patnube na kasa, ningke kang balayan. Para karing pamuntok ning katang bansa, kapilan man sana, elang mababating king karelang panimanman, ding manimunang prinsipyo, amigdalang radikal, apamagbayo, king katang lipunan, antapayanan da katangan sana, king dalaning ustisya, kapayapan at kaayusan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo maging patnube na kasa, ningke kang balayan. Para karing sablang daralan kasakitan, kapilan man sana ay labubulong labang king Diyos, nunebagkus, magbayo la puso, at atuklasan de ing karelang kasakitan, ing dalan papunta king kaligtasan at kalayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo maging patnube na kasa, ningke kang balayan. Para kaya katangang makatipon ngayon ni Keti, manano na sanang aleleta mo ing milabas, at mabilog tang puso, at matulang makitambayan ka rin kaya katang pamuntok, king pamitalakad, metong amayop at bayong lipunan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo maging patnube na kasa, ningke kang balayan. Ngeni po adwan tamo yung sarilitang kapagnasan. Oy, paming at subanwa, baligdan ming kaya kang pamilya at ipagkalib mo kaya kami, ing panyulong king dalan papunta kaya ka. Kalingon mila sana, ring mali ning milabas, at magbayo kami kapamilatan ning revolusyong espiritual. Para ti kasanang may biyebye, king kayapan at kabanalan ning katutuan. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer, talakad na lang. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingayin. Alam ni Magedan
Manalangin kay pakamalang kapatid, baniting kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoy ting dawon karing gamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimigalang, tanggapan mo retingayin, ayam pang mi, bilang parangal, karing kay kang santo, lalo na kang San Juan Maria Vianney. Aminatad, king patutu, ning mayupaya mong sikanan, mananasanang ingupaya ning Eukaristya, itad na kaya kami, ing kaya kang kaligtasan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo, mantabi kaya kayo, At kaya kang timurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang alubos mayupaya. Pagkalubme king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Juan Maria Vianney. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye, tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral, at babiye mo yung kayang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita kamberi sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kayang ligaya alantok ng ngaming babiye kapurian kaya. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuyeng banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang kin lagyo ning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan. Malinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, manyali ng katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Pira sinebi niya na karikayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananya. Iting kanakong katawan amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis, ing kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Medea, Cristo Medea, at datang yang kasibayo. Inyang inigaganakan mo ipa, ing kamatay na pamanyabli na mebiya ng anak mo, darami kaya kaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan. Daiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban maganapya king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang sibling niya, lalo ng talasuyo mong di Father Elmer, Mario, kambe ng Conchita. Ading alapang mayang mo nabi, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, kayang esposo. Kambe rin sablang san, kaya bering apostol, at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian. King kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan. Kapamilatan ng Jesucristong kekang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tuto, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman King alangangga. Mapaminto king amahin talapangabo sa bibukin bala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasopan ing kaya kang pangalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, hamiligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambiyan ni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan, ning lawen mo yung kasalpantian ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kayo po. Pagkaluluwa
Ngayong kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, nung tamang mayaos king ngapunan ng kordero. Ginoo, Ek kumatampang tanggap kay ka, dapat igkas mi nga mano mo, kumayap na ako. Kahiling lugo at panikalugo, kaingat kiya'y Diyos pamalugo. Lugo kahiling lugo at panikalugo, kaingat kiya'y Diyos at tumulot kamo. Igalayan lugurani Diyos amagyan. Ating parang tao, inulan Lukaring lugo at panikalugo, kaingat kiya'y Diyos amalugod. Lukaring lugo at panikalugo, kaingat kiya'y Diyos ingat sa karing sablatang pamitipon, ing pamisagsagan, eto nananayon, pag-inakipate ng makuknangang Isang Diyos pusat tangong itiyang nasa Lukaring lugo at panikalugo, kaingat kiya'y Diyos amalugod. Lukaring lugo at panikalugo, kaingat kiya'y Diyos amalugod. Siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning wana Birhen Maria, keka ing Dios, penibala ne ing anak ng bugtong. Kekay Maria, binili na ing kapanaligana. Kambaya mo'y Kristo, may katawan niyang tao. Nuwa na San Jose, kaya kami mo naman. Ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye.
Aduan mo para kaya kaming grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami, karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamungan po. O mapamakalulo, ampon mapagmalasakit, ay pami. Lalapit kami keko, kaniting masipita pa mangailangan mi. Aduan mi keko, ingkambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena, karing dakal ataw. Aduan minge ni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami, ing makawulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat, king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapon ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan da iti, makasalikot. At bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila, ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing mi salunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan, ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili, ingakalis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Juan Maria Vianney, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming tutong mayupaya, kapamilatanin kaya kaming lugod at pamanyamba, ikasanang makisulo kaniting banal mong dulang, paratiming apakyapusan, ingalimbawa ng San Juan Maria Vianney. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kekan timurin. bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. may harining kakatang kapag masusyan, ametaning luguran sa iwan ng Diyos at tamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Dakal po salamat at maya po oras kakaingan. Gandang araw, marami pong salamat.
asyang oras kay kaingan po, kumusta na kayo? Palagi ko pong kayabe king panalangin ko. Mekat, dakal mo po ring sasengsing kaya katamo. Uli na niting daranasan tangin ng pandemic. Ding mila ko kabyayan, o kapanintunan, mga man Nebawa City. Ding may ulila at may sakit na king COVID-19. Ding aliwa, baka mainit na lo. At mabubuisit uling nila makalwalwal. Panalangin ko pinpuing sana akabisan tayo ng pare-pareho ing negatibong epekto ng iti king kakatang pangkalahatan na kalusugan king pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamo. Ipagtapat ko po kay kayo kaya bing pisamban ka ring mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ko pong pagtapat kay kayo, kinging parokya tamo, tabilang niya kareting mituran. Kareta pong first 9 months ko kaya king parokya, waling dintang ko kaya ni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwata mo pong meka likum o meka save dita. Pero inya pong may makbunging pandemya, ditak-ditak, magigisan at may gisan na po rin. Kasi naman po, isusundin kaya katang gastusin. Yung pasweldo tamo, yung pangamayad kuryente, pondanom, yung maintenance tamo, yung aliwa pa pong programa nga dapat tustusan. Siyempre po may bawas na resisin ba at may lakota mo rentals karing king hall, ang po pa king mortuary niya makanyan pong nanapin may langinin kaya katang kabaning tipan. Uli na niti, then po nga beko keng Finance Council ay happy balak ni yung gawang programa bang so pantaya po yung kakatang parokya. At ini pong programa ngayon dinamihan titulong Sao King Parokya ng Santa Monica Kayadwangan Daka. Iti pong programa nasa na yung makalikong pondo para panastos ka rin sa blang pamangailangan ng parokya tamo. Makanano kayong makapakyabe? Lapitan nyo lamang po rin abe ko kayong Paris Finance Council bahan makapagpalista kayo. At atinanda kayong karagdagan informasyon dikil kaniti. O kaya iskan yung code king baba. So asan ko po yung kaya kayong taus-pusong pamakyadwangan kaniti. At mananasana ang Ginong Diyos amayupaya yan ang balang mablas king payapan yod gana ka. Ini po yung kaya kayong kalasuyo among nga rin sarano at bendisyonan na kayo ng Diyos amayupayan ko to ingig pa ang poning anak ang poning banal espiritu